Esandleni. Amen. Noba kunzima, noba kunjani. Amen. Indlela ebheka kuYesu ayilulanga. Amen. Ifuna nje abantu abathe chuba kwendlela bangaxa. Hallelujah. Ngoba lokhu wakungxanywa sikudini. Amen. Xa uthe chu kancinci awuzodisha. Amen. Uzamana ukubona manyathele ngolu hlobo lwendlela ithini na. Amen. Into efuneka iguqa ngedolo. Amen. Savuma unzima ezantsi emhlabeni. Amen. Singayibantwini siye kuye yedwa uThixo. Amen. Sithethe naye siguqe ngedolo sithandaze sicele yena yedwa. Amen. Singafuni amancedo kwabanye Amen. abantu. Ngoba uThixo akamfuni umntu ofuna uncedo. Amen. Ekhona engumncedi ezantsi emhlabeni. Amen. Ngoba uthi yonke imithwalo masiyizisele kuThixo. Amen. Ngoba yena usikhathalele. Amen. Akasiyekelanga. Amen. Akasishiyanga, uhlele khona ngamaxesha onke. Amen. Xa sisehlelwa zizinto ingathi akekho kodwa Amen. ukhona. Amen. Noba simboni ngokwenyama ngokomoya uthi ndinawe. Amen. Le into maniqiniseke ngayo noba nindiboni kodwa Amen. ngokomoya qiniseka Amen. secaleni kwakho. Amen. Uhleli nathi ngamaxesha onke. Amen. Kuyafuneka ukumkhonza ngenene nangenyaniso. Amen. WanguThixo angangena ngaphakathi kwezintliziyweni zethu. Amen. Asiguqula silungise. Amen. Simthandaze ngenene nangenyaniso. Amen. Sihlale elizwini lakhe, sihlale endlini yakhe. Amen. Singasuswa zizinto zasezantsi emhlabeni. Amen. Simane sisibuza uba sizokwenzani na kule ndlu. Amen. Sibabini sibathathu sifuna ntoni, asekho bantu baphumile abantu kule ndawo. Asizanga bantwini apha size kuThixo. Amen. Hayi asizanga bantwini size kuThixo. Amen. uThixo makasinike amandla ngamaxesha uba someleze. Amen. Asiqinise kolu kholo kule nto asiyibambileyo yakhe. Amen. Makasinike ukomelela. Amen. Asinike ungabhekabheki. Amen. Singajongi kwezinye iindawo. Amen. Sijonge kuye yena obethele umnqamlezo ubethelelwa thina ezantsi emhlabeni. Amen. Sihlale ngenene kuye nangenyaniso. Amen. Simthandaza ngamaxesha onke. Amen. Singamthandabuzi ukuthi ukhona apha ezantsi Amen. emhlabeni. Simazi ukuthi uThixo ukhona. Amen. Ngamaxesha onke uThixo ukhona. Amen. Uhlele hleli. Amen. Akalali akozeli umgcini kaSirayeli. Amen. USirayeli sithi ayisengabo abaya sithi. Amen. Masihlaleni kuye, sihlale kokokuthandaza ngamaxesha onke, sihlale kokuthandazisana. Amen. Singajongi abanye abantu, sithandazisane. Ujonge enye into umntu xa ufuna into othandazisayo, umjonge uba ngaba lo mntu umthandazisayo ngumntu okholwe nyhani ngenene nangenyaniso. Amen. Uma siThixo ndinika ubulumko ndimbone umntu Amen. endithetha kuye izinto uba ngumntu orayithi na, Amen. uhamba le ndlela niyihambayo na, Amen. unyanisekile lapha endleleni. Amen. Akangumntu oguquguqukayo ojikajikayo lapha endleleni. Amen. Ngoba kaloku abantu bakuvuka unzima bajikajika Amen. apha endleleni, abone ukuthi hayi mana akekho lo Thixo, khame ndijonge nalo uncedo olukhawulezileyo Amen. oluza nezinto ngokukhawuleza. Amen. Kanti uThixo akazifuni ezi zinto. Amen. Uthi xa uthathe mna thatha mna, Amen. xa uthatha olunye uncedo bheka kolo uncedo ungezi kum. Amen. Sukundixuba ndixutywa. Amen. Uthixo angaxutywa ayohleli ngonaphakade, Amen. ozenza izinto ozenza ngenene nangenyaniso ngokokuthandazo, ngokomthandazo wakhe, Amen. ngokwelizwi lakhe alithethe eBhayibhileni, ngoba ubulithethile ilizwi lakhe uThixo uyalifezekisa. Amen. Akalijikeli uThixo ilizwi lakhe alisebenzisa. Amen. Ukuthi ndakuba nawe unyanisile, ndakuba nawe. Amen. Ude kupheliswe phakathi uthethe inyaniso. Amen. Ude kupheliswe phakathi sithi abasukayo savuka unzima kuThixo. Amen. Engekasuki kuthi. And uThixo xa ufikelwa yingxaki uyakujonga uba ngaba amandla le ngxaki afike kuwe unawo na. Amen. Uthi akubone ukuthi unawo, abone ukuthi uzawukwazi ukunyamezela, abone ukuthi hayi uzawugqitha lo apha kule nto. Amen. Akazi koyisakala. Amen. Akazi koyiswa yile ngxaki ayibonayo lapha kuye. Amen. Uzawugqithela ngaphesheya. Masihlaleni bazalwane. Amen. Masimthandazeni sihlaleni. Amen. Siqiniseke ngenyaniso yakhe. Ngoba uThixo usisusa ezindaweni ezimbi. Ndiyawujonga apho ndisuka khona. Amen. Ndiqonda uba nakwazi ukuphinde ndibuyele kulaa ndawo. Amen. And kuba uThixo bengekho kum, ngendingasekho ezantsi emhlabeni. Ndiyawuzijonga ndithi wandinceda Nkosi. Amen. Amen. Wandinceda ehlabathini, esehlabathini wandinceda Jehova. Amen. Ngoku ndiyakwazi ukuthi ndime nam ngoku ndithethe ngezwi lakho, ndithethe ngawo, ndincome imisebenzi yakho emihle ondenzele yona ezantsi emhlabeni. Ngokana ndingenawo ndandingasilutho, Amen. ndandisebumnyameni, Amen. wandikhupha ndibeke ekukhanyeni. Ndiyambulela uNkulunkulu, ndiyambulela Amen. ngayo yonke andenzela yena ngehlobo yam, ndiyambulela enkosi ngayishiya indawo embi. Amen. Wonke amalanga uJesu.